スタートさせていただきます。イエイイエイ。始まったら今スタートしたら言いますのでよろしくお願いいたします。はい。はい、始まりました。はい。皆さんこんばんは。こんばんは。Hi everyone. How's it going? Yeah. Okay. I see you smiling. I am happy. Okay. Then では少しオープニングにお話をさせていただきたいと思っております。OK、改めまして、Welcome to Tokyo KOTOBA Online Open Mic, and this is the international open mic event presented by KOTOBA Slam Japan, which is a national poetry slam, poetry and spoken word slam in Japan. And I'm your host today. My name is Nami Naito. And Takaki. Hey, everybody. Yeah, he's a nice rapper. And Sayaka. Hi, everyone. Yeah. Welcome. And she's a cute poet. And Marco. Hi, good evening. Yay. And we also have KOTOBA Slam Japan representative, Yuri Miki. I'm Yuri. Hi. And we also have a representative, Jordan Somes, but he's not here today. Okay, then I'm gonna say a little bit in Japanese. 皆さん、こんばんは。東京言葉オンラインオープンマイクへようこそ。はい、今からスタートをさせていただきます。このオープンマイク、日本のナショナルポエトリースラムである言葉スラムジャパンが運営しております。で、本日のメイン MC は私、内藤奈美が務めさせていただきます。で、コーホスト、そして、タカさん、マコさんですね。そして、ゆうりさん。で、ジョーダンさん、ジョーダン・スミスさんは今日はいらっしゃっていないんですけれども、途中からね、来てくださるかもしれないです。Okay, then. Now, English. This open mic is creating a chance of international interaction, and spoken words artists in Japan and the people from all around the world can exchange their performance here. And we believe this place can be a chance to break the language barrier for both Japanese poets or performers and those from outside Japan. And anybody from any country is welcome to perform in any languages. And this open mic is moderated both in English and in Japanese. So everyone feel free to share your comments and any SNS accounts on Zoom chat. Also, if you can share your texts or share your URL that everyone can reach your works, that will be great. TKOO は今まで、言葉の壁によりなかなか交流できなかった日本のパフォーマーと、海外の皆さんが一堂に会しまして、お互いのパフォーマンスを聞いたり、それから聞いてもらったりできる場所として、始めさせていただいております。私たちはこの場所、発表の場にね、あらゆる国からのご参加、また、このオープンマイクの進行は日本語と英語で行うこの皆さんですね、チャットを使って積極的にコミュニケーションを取っていただければと思います。で、パフォーマンスした作品のテキストとか URL などをね、共有して思いますので、よかったらどんどんシェアして、そして皆さんつながっていっていただければと思います。Okay. Okay, now English. Then before we start, let me explain it. In this open mic, each performer has 4 minutes for your performance. The order of a performance is on the list we sent you beforehand, and so please look at it if you are going to perform. And now it's on the chat also. Yes.
So please look at the chat. And please mute your mic except during your own performance time so that everyone can listen to the performer's voice clearly. And unmute the mic when we call your name according to the order. If there is no answer when we call your name for a while, sorry, bad. So please stay there around your performance order. はい、ないJapanese。パフォーマンスはお一人4分以内になります。で、出演順は、事前にお送りしているエントリーリストの通りになっております。で、今、チャットにも、ちょっと最初の方なので、そちらでご確認ください。で、ご自身のパフォーマンス時間以外はマイクをミュートにしておいていただけると助かります。でちょっといろんな方が、オンにしていると、この音が途切れてしまったりする。で、順番が来たらお声掛けしますので、ミュートを外してください。で、万が一しばらくお名前をお呼びしてもいらっしゃらなかった場合は申し訳ありませんが、次の方の順番に移らせていただきますので、ご了承ください。Okay, there are the rules for this open mic. Does anybody have any questions? Is that okay? Right? Okay. はい。オープンマイクのルールは以上となりますが、何かご質問はございますでしょうか？チャットの方に書いてもらえ If you have れば。 any questions, please use the chat, and our staff or 何かつながったらチャットの方をご利用いただければ、Okay, and finally, I have one more thing to tell you about the performance order for today, and due to time constraints, switching the order of number 2, Kane Iruka, and number 11, Martin. Please note that the order is slightly different from the rest. はい、最後にもう一つ順番についてお伝えさせてください。時間の都合によりちょっと金イルカさんです。2番の金イルカさんと11番のマーティンさんの順番が交代となります。なのでリストと少し異なる箇所がありますのでご注意ください。ただ他の方の順番自体は、そのままですので、お二方だけスイッチしますよということだけご了承ください。Okay, then let us start today's TKOO. Yay! Yeah, we're gonna have fun here today. Okay, so as a first performer, I'd like to call on 13 of Nazareth from United States. Greetings. Thank you for having me. Hey. Thank you for coming. My pleasure. So the piece that I am sharing today is entitled Deep in Love. It inspired by Mr. and Mrs. Tagamatsu, I believe is how the name is pronounced. Older gentleman who has been searching for his wife since the earthquake and tsunami that led to the meltdown at Fukushima. Okay, thank you. So are you ready for your performance now? Yes. Okay, so everyone, this is 13 of Nazareth from the United States. Have fun of your performance time. Please start. When the ground of being rumbles beneath your feet and Richter scales tip beyond themselves into a shared fracture of willingness to be vulnerable with another, feeling the same break in the surface of time, a place where two can slip into oneness, an initially awkward sureness, confident and cordial, full of clumsy, unnoticed or unacknowledged. These are the beginnings of natural connections. And the first date evolves into meeting,
family members for varied levels of consent, permissions granted, develop an engagement on silvery surfaces, a focused light bends around its own absence to shape a day full of Kodak moments and histories merging, hands prepared to journey from now until the ground of being rumbles again, troubling waters off the coast, a harbor wave 26 feet high, 110 miles wide, rolling toward the land of the rising sun. Alerts begin, vibrating in pockets. Cellular surfaces overwhelmed with traffic and second vibrations in palms unprepared for the meltdown. Are you okay? I want to come home. A decade later, feeling the same break in the determined hands prepare to part the waters in search of love lost in the deep. He wants to bring her home. That's all I have. Okay, thank you. Thank you. Yeah, everybody gave him a big hand. Way. Yeah. What was the name of the name of the poem is Deep in Love. Deep in Love, and who was the author? No, I am the author of the poem. Oh, okay. Sorry. It was inspired by a story that I happened to catch news of it initially on social media, and then I did some reading of a few articles dating back several years, and this is what came out of it. I will I can send a link to the story to the email if you're interested in knowing more. As you can use this chat, the chat of this room, and yeah. Okay. Yeah, if it's okay, I'll find the chat and yes. post the link to the story. Yeah. そうですね、実際のその大震災の時の高松さんっていうふうにおっしゃってたかなとは思うんですけれども、ご夫妻のに関する記事をお話っていうところにインスパイアを受けて、そうですね、詩を書いていただいたというところで、とても素晴らしくタッチングな内容だったなと思います。Yeah, so Nazareth, thank you for your performance, and we hope you come back again. Thank you. Okay, as our second performer, we will call Martin Gray from United Kingdom. Thank you. Thank you very much for welcoming me into this night. Everyone's been super friendly, and I apologize that I'm not able to stay very long today. Our time zone moved from winter time to summertime, and I forgot that Japan time didn't move, so that's my fault. But I will watch everyone I miss later on the YouTube, and thank you for the welcome. So I will do one poem for you today. It's a poem about friendship, about bands, and about a beautiful rock club in my home city called Rock City. So I hope you enjoy my poem. This is called Dance Floor. Okay, thank you. These chords. Oh, sorry. Oh, sorry. It's okay. Sorry. No, you can start. Sorry. Oh, that was my fault. Sorry. Thank you. This is called Dance Floor. These chords are ours.
8 Fs, 7 Gs, and 3 A minors that make us punch our fevered hands above our frown lines and scream before beckoning our abandoned aspirations back from the scratches on the Rock City dance floor, where our bassline beats to forgotten bombs formed in our rites of 4/4 passage before our riffs became retro. Before our demo made us rock stars with Liam on rhythm, me on lead, Dave on bass and vocals. We opened for our heroes on their Up the Bracket tours, and Rock City would throng to our songs every Saturday. But our unwritten anthems are as unknown to the libertines as their riffs seem to be to the empty dance floor. A minor, D, G, E minor, A minor, D, G, E minor, but we're not allowed to dance on stage anymore. No one jumps around anymore. We don't need to wear our worst shoes anymore, and we don't have mates at the 0 deep bar who'll sneak us rounds for £1 anymore. Because the walls are a different shade of black. And I wish Dave was here. Because our chorus is coming. And we wrote down all our dreams on lost bits of paper, so we'd always remember how to hit every note when we strummed the air, and how to headbang like before we banged our heads against our bad attempts at melodies. Spilling beer on the bands we still emblazon on our hearts as we embrace in sweat-ridden A's and 3 more A minors. And we never really liked it anyway, so much preferred it the other way. This chorus is ours, and we have reclaimed our dance floor until our song is over, shouting out of tune friendships that saved us from tomorrows at future gig posters we're too yesterday to know, kissing every A minor, D, G, and E minor we can grab from the mesh on the speaker cones, because no one will ever know this song on this dance floor like we do. And I wish Dave was here, because this moment is ours. So let's never come back, and let's never write a song again, but let's dance like we did when we fractured Dave's rib until the very last note of our outro. And let's sing like Pete Doherty and Carl Barat would have proper loved our demo, even though we never really liked it anyway. Arigato, thank you very much. I really enjoyed performing for you. Thank you. Thank you, Martin. Yeah, everyone give him a big hand. Yeah. And then your poem is so emotional, and it's like sound and words and it mixed together, and like your body just singing, and the words and the sounds together, so it was so nice. Thank you so much. I hope to be regularly coming to this night, so thank you very much. I really appreciate that. Yeah, thank you. Please come back again. ありがとうございました。マーティンさんのパフォーマンスでした。So you are participating in the poetry festival a lot? So I have done some poetry festivals. We have a big one in our city, so yeah, I love performing. Oh yeah, that's great. Yeah, さすがですね。素晴らしい wonderful performance, she said. Thank you. ありがとうございました。そう、マーティンさん、ちょっとお時間がね、あるということで、この後抜けてしまれるんですけれども、皆さんのパフォーマンスの YouTube で聞いてくださるということです。ありがとうございました。Thank you for your performance. Okay, then I'm gonna call next performer. It's gonna be Cynthia from Mexico. Hi, I'm here. Hi. Welcome back. Hi. Welcome back. Thank you.
I'm so happy to be here again. Yeah. I'm so happy too. Thank you. Okay, so it's about 4 o'clock or something in your country. 4 a.m. Yeah, 6 p.m. 6 p.m. Oh, thank you. But I'm here because I really love you guys. Yeah, thank you. I'm glad to hear that. Yeah, okay, Cynthia. So, are you ready for your performance? Yes. Okay, thanks. So, have fun of your performance time. Please start. Sale un día llorona cuando al pasar yo te vi. Salía un día llorona cuando al pasar yo te vi. Hermoso huipil llevabas llorona que la Virgen te creí. Hermoso huipil llevabas llorona que la Virgen te creí. En mi país ni la mismísima Lupita está segura. No importa lo que vistas, eres mujer y aquí eso es un riesgo. Ay de mí, llorona, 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 yo quiero vivir. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. Aquí ya no creemos en el amor. Hace mucho que eso aquí murió. Aquí el amor duele, aquí el amor sangra, aquí el amor mata. Aquí ya no hay refugio, donde sea quiera que sea tu edad o preferencia. No importa si eres monja, si eres maestra o ama de casa. Da igual si usas falda o pantalón. Aquí les vale madre tu condición, tu inclinación política, tu religión o posición. Aquí en mi México, aquí el amor mata. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores de un campo santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores de un campo santo, que cuando las mueve el viento, llorona, parece que está llorando. Aquí las que lloran son las madres de todas las desaparecidas, de todas las asesinadas. Aquí lloramos todas y cada una de las mujeres. Aquí sufrimos violencia y acoso. Aquí, en mi México, tristemente, el amor mata. I want to say another thing because I was trying to write a haiku for you. So, but this is in English. But I promise I'm going to learn Japanese for you. Magic, brotherhood. KOTOBA Slam, Belgium, Philippines, United States, India, Congo, and UK. Words, rhythm, and our soul. Great poets without borders, and no more silence. My Mexican soul making love for you. Our freedom and love, words healing and broken souls. Thank you, KOTOBA. Here I found the cure. Japan means sweet poetry. KOTOBA, new home. That's all. Thank you. Yeah, thank you for your performance. No. Beautiful words. 嬉しい。俳句を今最後にね、読んでくださったんですよね。言葉に関して、この言葉で TKOO に関して、で、俳句を作ってくださって、ここがホームだよっていうふうに言ってくださったりとかして、すごく嬉しいです。それしか言えない。めちゃくちゃ嬉しいよね。Yeah, thank you for your words and your feeling, to the TKOO. Yeah, it's your home. Thank you. You're my family.
Thank you. Thank you, Cynthia. So, every performers, sorry, and please use the Zoom chat to share your SNS accounts or your works. So then engage with each other. ぜひぜひチャットを使ってコミュニケーションたくさん取っていってください。そして SNS のアカウントなどもシェアしていただいて、いろんな方とね、つながっていただければと思います。Thank you, Cynthia. Okay, I'm gonna call our next performer. It's gonna be Mokuba Saito from Japan. Saito Mokuba さん。こんばんは。ちょっとお声が小さいかも。マイク持ってなかった。ごめんなさい。He didn't hold the mic. Oh, I can't hear you. Okay. いや、大丈夫です。今聞こえます。ああ、よかったです。ありがとうございます。さあ、では、パフォーマンスのご準備はいかがでしょうか？はい、大丈夫です。よいしょ。はい、大丈夫ですよ。お時間取っていただいて。はい。はい。では、have fun of your performance time. Please start. はい。I am Mokuba. Do you know 歌舞伎？Yeah? 歌舞伎18番、ういろうりへのオマージュ。アナ、小田武美。昔から演劇パ人生の縮図なんて申しますが、こと歌舞伎というのパ、この世の似姿。二役じゃございませんか。ピトパそれを奈落と呼ぶのでございます。その奈落の底に待機するのパン奈落パンと申しまして、せり上がったり飛び込んだりする役者を出費よく助けるのでございますが、またの名を、さて、世間にもまたあまたの穴がございまして、村上何がしの井戸や阿部何がしの砂の穴など、脚色者ならば小説に見出すことができましょう。みんな、よくよく目を凝らせ。この世の右を向いても左を向いても一寸先パー穴なのでございます。でパ、何故ピトピトパ、穴を知らず穴に落ちずにおられるのかと申しますと、この穴パンらの技によるのでございます。穴パンパーをしならべて近辺なものが多く、落ちたと思えば受け止めせり上げ、穴など意識させないのが手だれとされるのでございます。やっぱ人口減に伴い穴っぺ10も20も穴を任されたピニパ、見落としもございましょう。そのまま忘れられ忘れ去られ、そうして真っ逆さまに私の落ちた穴もまた見捨てられた穴の一つでございました。闇に浮かぶ小さな星に見えるもの、それが私の落ちた穴の入り口。早々に観念した私がのたれ死ぬのを覚悟をしたとき、一瞬星が陰り、何かが降ってくる。コロコロゴツンとピザにす。それからというもの、椅子に車に家にピトニと後から降ってきて、それをパズルのごとく組み立てるうちに、穴の中に町ができたのでございます。高校と電飾の灯り続ける穴の底の町。太陽のない私の作り上げた町。ここに一つだけ足りないものがございます。お立ち会いの中に穴パンパーいらっしゃいませんか？ Thank you。ありがとう。
thank you. Yeah, great performance. ありがとうございました。いやー、この演目を聴けるとはとても嬉しいです。ありがとうございます。And I have a quick explanation for his performance. It's a performance that deliberately makes good use of the popping sounds. Japanese popping sound, pa, people. Yeah, it sounds good and a great performance, I think. ありがとうございました。だけれど、破裂音をとても上手にというか素敵に使われた作品ということだけ言わせていただきました。ありがとうございました。これを海外の人のいる前でやるの超かっこいいよね。本当に。最高、木馬ありがとう。KO としてもどんどん輸出していきたいですね、木馬さん。輸出したい、そうね。His style is like traditional Japanese style, so that's a kind of cool thing of Japan, I think. Yeah, thank you. ありがとうございました。斉藤木馬さん。Okay, then. A dot in a chapter, but different in a cycle of commas. What if you can write an adventure that you are the author and not the divine? What if you can choose to pen a series of ellipses weaved freely of any dream? What if you can live it? What if love was too proud to say you can author your own book on how to be happy without it? What if, oh, wait, you can. The question is, would that person be? Thank you. I'm so nervous. No, it's okay. Thank you for your performance. Awesome. Thank you. 多分もう一つお読みになりますよね。Okay. You have second one. Sorry. It's okay. So I wrote an English poem and then I translated into Japanese. So please indulge me trying. So here we go. 毎年月に桜が地球に咲くのをやめるまで、あなたは私の心を持っています。それはあなたの目と私の目の下で羽石、果てしなく続く菊の空に揺れます。それは痛みの灰色の風に屈してはならない。私は喜んで、あなたの手を家に握るために灰の道を歩くことを選びます。それは年の枝の下で踊れることはありませんが、あなたの家にだけとぼほほしている涙の道に旅するほほをしているでしょう。あなたは私の愛する果てしない石の祭典です。I hope that made sense. My Japanese is but thank you so much for the platform. Oh my god! Great Japanese. Yeah, one of my dream was the through TKO the performer outside Japan read Japanese poetry, and my dreams come true. Really, thank you. I'm really moved. Yeah, Miki's crying. Oh, yeah. I'm so happy. Thank you. Thank you. Yeah, that was
it's a great performance. Yeah, thank you, LKN. Your love for Japan. Yeah, and we feel deeply your love. Thank you. Yeah, you should definitely come back to TKOO again. ありがとうございました。嬉しいですね。海外の方が日本語で、リーディングにチャレンジしてくださるというのは本当に素晴らしいし、なかなかないことだと思いますので、ボス、三木優里、泣いております。Thank you. So, okay. We're gonna moving on to the next performer. I'm gonna call 羊年のタツさん from Japan. タツさん。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。また来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ早速ご準備よろしければお願いいたします。はい、OK です。はい、OK. So, this is Tatsu, 羊年の Tatsu from Japan, and have fun of your performance time, and please start. パフォーマンスハッピー。よし。はい、それでは、日本語と英語を交互に言って、いきたいと思います。アメリカ旅行記、トラベラーダイアリー in America。アメリカへ行くことにした。I've decided to go to America。アメリカへ行くことが楽しみになったから、I'm looking forward to going to America。大空、広い大地に心を委ねたいと思ったから。Because I want to live my heart to the nobler sky and to the red land。ただ、英語は苦手だ。I'm not good at English。まずは怖い飛行機から乗る。First, I'm on a scary plane。日本のドキュメンタリー番組で墜落のイメージしかないからだ。The only image of the crash in Japanese documentary。しかし、ワクワクが勝っている。The game is winning。challenge。空港なら安全だと思い、I think it's safety at the airport。外国人を褒めることにした。I've decided to honor workers。赤ちゃんを抱いている男性に向かって、Do a man holding a baby。めっちゃキュート。ベリーキュートだったことに後々気づいてしまう。I found out later that he was a very cute。苦笑いで、と言ってもらえた。ホテルのバーで飲んでおり、コインの勉強。I'm drinking at hotel bar starting rights。1 cent, 5 cent, 10 cent, quarter cent。日本では馴染みのない数字。A number that is not familiar to Japan。店員さんが紙に書いて優しく教えてくれる。The shopkeeper weight is down on paper。感謝を込めて写真を撮る。Thank you for taking a picture. Hey, picture. キャメラでもよかったんじゃないかと思っていた。最後にホテルで通りかかったマッスルの外国人にも褒めたくなっていた。I was in the world at hotel and I wanted to buy different master holding。めっちゃパワフルね。思いっきり Thank you と言ってもらえた。言葉は心だ。まずは伝えたいと思わないと始まらない。It's a heart of word, and it's not the first thing I wanna do to me. だから私は答える。So I answer. You speak English? Yes! どうもありがとうございました。
ありがとうございました。Thank you for your performance. はい、ありがとうございました。And thank you for your challenge. 挑戦をありがとうございます。すごいところにしました。いいですね。そのテンションがね、すごく素敵でございました。ありがとうございます。ハートで伝えるイングリッシュだったと思います。ありがとうございます。いや、そうですね。He said, his words are hard, his heart. So, yeah. なんか私の英語も変ですけれども、OK。ありがとうございます。ぜひ、チャットなど使って、はい、SNS ともシェアしていっていただければと思います。はい、ありがとうございます。Thank you, Tatsu. はい、どうも、Thank you. Thank you. Okay, I'm gonna move on to the next performer. I will call up Scott from United States. Hey, can you? Hey, konnichiwa. こんにちは。こんにちは。こんにちは。Thank you. Thank you for coming to TKOO. Thank you. Okay, so the name of my poem is "What Would You Do If You Can Hold the World in the Palm of Your Hand?" Okay. Now, okay, so you can start now. Okay. Now, a few years ago, I took a trip to Tokyo, and after a 14-hour flight from New York City, I remember walking through the streets of Senjuko, thinking about how large and how tall and how big and how small, just thinking about so many things, trying to understand the volume of it all, wondering if this world is really big or really small. I would say that interpretation is up to y'all. But here's my question. If you could fit the world in the palm of your hand, what would you do? Would you spin it like a ball, gently toss it, let it fall, try to catch it or stretch it? Would you squeeze it when it's hot? Would you drop it when it's cold? Would you paint it different colors, perhaps silver with a touch of gold? Would you keep the 7 continents or maybe make less? Would you consider relocating them like playing a game of chess? Maybe you would move Asia from the east to the west, switch North and South America, make Africa cold and Antarctica hot, put Europe a little lower on the map? Probably not. And what about Australia, the land down under? Would you move it at all? Sometimes I just wonder. Would you allow the 5 oceans to continue to flow? The Arctic, the Southern, the Indian, you know, the Atlantic and Pacific are currently divided. Would you bring them together or keep them lopsided? Would you move the world closer to the sun or carry us farther away? Would you change the world clock from 24 and make 36 hours in a day? Now, what about the people who are now inside of the palm of your hand? Would you protect them, reject them? What would be your plan? Now, this can be very complicated, like having the world on a string. If I had the world in my hand, I would simply move it a little closer to my heart, and I wouldn't change a thing. Thank you. Arigato. Thank you, Scott, for your performance. That was so nice and a lovely poem. Oh, I love that. So your words was like the expansion to your imagination to the world. And you have the world in your hand. So that was so lovely. ありがとうございます。もしもあなたの手のひらの中に世界があったらという、ね、タイトルだったかと思うんですけれども、とても想像の広がっていく、小さなところから大きな世界に広がっていく素敵な詩だったなと思います。ありがとうございました。Thank you, Scott. And if you have any SNS accounts, please use the chat and share them. And of course, you should come back here again to TKOO.
Thank you. Okay, then I'm gonna call up next performer. It's gonna be Chataro from Japan. Chataro-san. こんばんは。あ、こんばんは。よろしくお願いします。お願いいたします。ご準備の方はよろしいですか？はい、大丈夫です。わかりました。では、ちょっと私喋って、please start って言ったらお願いいたします。はい、And everyone, this is Chataro from Japan, and have fun of your performance time. Please start. ヒーローは永遠に1971年4月3日、仮面ライダー第1回放送が土曜夜7時30分にスタート。あれから50年、2021年4月3日、50年を迎えた。第10話のロケ最中、バイクの事故で瀕死の重傷を負い、第1話、病院のベッドで横になって見届けた藤岡弘。絶望からの出発。2号ライダー一文字隼人がतकलीफ देते हो बॉडी को या में हो सकता है। नहीं अपने इधर ये नहीं ना कल्चर नहीं है वो स्पोर्ट्स वाला कल्चर नहीं है वो लिटरली वो लेडीज चप्पल होता है ना वोが、2号ライダー一文字隼人が変身ポーズをしたのはバイクの免許がなかった。それが功を奏し、子供たちの絶大な人気が得ていた。それをベッドの中で藤岡弘は見ていた。奇跡の復活を遂げ、新1号ライダーとして子供たちの絶対的ヒーローを熱演。愛と勇気と夢と希望と感動を全世界の子供たちに送り続けたいと語る。石ノ森章太郎さんが残したヒーローは絶対知らない永遠なりという言葉をかみしめ、仮面ライダーはこれからも世界人類のために戦い続ける。永遠にいつも君のそばにいる。ヒーローはいつもいる。ロッキーの映画を見て生卵を飲んだのは私が先だと思いました。バイ藤岡弘。ヒーロー番組や教育番組であると言い続けたのが次の V3 の皆口博さん。濃い熱い2人からヒーロー番組は始まったのである。新仮面ライダーが庵野監督でやると決まり、次の展開が気になるところだ。ちなみに50年前は8時から全員集合半年間休み、花はじめとクレイジーキャッツの番組が半年間やった年でもあった。志村けん、没1周年。そんなことを考えました。以上です。
ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。Chataro from Japan, and he was talking about the let's say Power Ranger, I guess, is the masked rider, Kamen Rider, and I felt the deep love of the Chataro's rider love, I guess, yeah. ライダーの絵のとても深い愛を感じました。ね。ごめん、なんか途中でちょっと音声ミュート外れちゃった方いて、ちょっとなんか音声混ざっちゃって、そこはごめんなさい。申し訳ないです。ごめんなさい、本当に。大丈夫です。ありがとうございます。はい、茶太郎さんも何か、シェアできる SNS のアカウントなどありましたら、チャットをぜひご利用いただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、Thanks for your performance. はい、失礼します。ありがとうございます。Okay, so I'm gonna call on the next performer. It's gonna be Chem Do Kaja from Congo. Did I say your name right? あ、来てない。He's not here. 来てないかな。リンクとかは全部送ってるんだけど。Okay. ちょっと待ってみよう。連絡してみるね。知り合いだから。そうですね。Okay. I guess he's not here right now. So, okay. We're gonna wait for a while, but for now, I'm gonna move on to the next performer. So it's gonna be number 10, Nori from Japan. 時田義則先生、時田先生。次パフォーマンスをお願いできますか？マイクをミュートを外していただけますでしょうか？聞こえますか？はい、聞こえております。大丈夫です。はい。ちょっとこんばんは。ギターの音は聞こえるんだろうか？バッチリです。大丈夫です。聞こえますか？はい、じゃあ、始めさせていただきます。じゃあちょっと私が英語でペラペラっと言って、Please start と言ったらお願いいたします。Okay, everyone, this is Nori from Japan's performance, and have fun of your performance time. Please start. はい、いいですか？はい。じゃあ、こちらからで、映ってないけど、そちらには映ってるのかしらね。いいんですか？映ってますか？ちょっと画面のトラブルで配信にちょっと画面が乗らなくなっちゃったみたいな、ちょっと少々お待ちいただいてもよろしいですか？はい、ごめんなさい。大丈夫ですかね？じゃあ少々お待ちいただけますでしょうか？すいません。So there is some trouble on the YouTube streaming, so wait a minute, please. YouTube 音声聞こえるって書いてある。音声は聞こえる。音声は聞こえてて、黒いまま。なんだろう、リロードみたいなのもないんだよね。今あなたのネットワークが遅くなってますってさ。画面だね。じゃあミキさんの画面の方か。なんか今YouTube の画面にあなたの画面あなたのネットワークが遅くなってるみたいな。はい。わかりました。So we are broadcasting with the same machine, but somehow we have trouble on YouTube now. So on YouTube we can hear the voice, but we can't see the slides. So we're trying to remove it. So please wait a little bit.
Oh, maybe it's down. Thank you, boss. ボスありがとうございます。Thank you everyone for waiting. Yeah, thank you for waiting. I'm relieved. ちょっとちっちゃい。起きた。Now it's over. It seems alright. Okay, we can go on now. Okay, すいません。時田先生、お待たせいたしました。大丈夫ですか？はい、配信の方は、大丈夫になりましたので、あと、はい、復活しましたので、パフォーマンスの方もお願いできればと思います。そのまま始めていいんでしょうか？はい、ではこのままよろしくお願いいたします。そちらで映って音も出てるんですね。音も大丈夫。今、映像の音も大丈夫です。このまま始めていいですね。はい、お願いいたします。はい、じゃあ、やらせていただきます。My name is Nori.I will now perform classical guitar. The title of this song is Variation of Blossom, Cherry Blossom. Japanese is Sakura Hensokyo. Just a moment. Thank you. ありがとうございます。My performance will end with this.
Thank ありがとう you, ございま thank した。 you for your performance. ありがとうございます。聞こえましたか？バッチリです。よかったです。ありがとうございます。影の演出もとてもかっこよかったです。わかりました。ありがとうございます。You know, his shadow, it was so cool. And the original song, that song name was Sakura, and original song is also played by koto and or kind of like Japanese traditional instruments. So it's so famous music in Japan. そうですね。日本でもね、はい、伝統的ポップな。とかの、アレンジを採用してます。はい、日本とちょっとスパニッシュな、はい、そうですね。普段はスパニッシュ系を演奏しているので、少し、そういう感じもしたかもわかりませんね。非常に素敵な融合だったと思います。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。His style was like a Japanese and Spanish in the combination. It was so good. And he's actually my guitar teacher. So yeah. 私のギターの先生でいらっしゃるので、私た先生は。なので、私がたまに先生と申し上げてしまっていたんですけれども、はい、本当に今日はご参加ありがとうございました。こちらこそ本当にありがとうございました。何かコンタクトを取れるメールでも大丈夫ですし、SNS のアカウントなどありましたら、チャットの方使ってぜひシェアしてください。はい。引き続きちょっとさせていただきますので、よろしくお願いします。はい、ぜひ楽しんでいていただければと思います。ありがとうございます。Thank you for your performance. See you again. Okay. 先生、マイクのミュートをお願いいたします。はい、了解しました。はい。ありがとうございます。Okay, that was Naori from Japan's performance. And okay, I'm gonna call next performer. It's gonna be Kane Iruka from Japan. Iruka-san. はいはい。はい、こんばんは。こんばんは。よいしょ。来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。はい、ご準備の方はよろしいでしょうか。ちょっと緊張したので、よいしょ。はい。開けてる。はい、大丈夫です。Yeah, it's good. はい、よろしいですか。はい、ありがとうございます。ちょっとなんか喋って、Please start と言ったらお願いいたします。はい。Okay, everyone, this is Kane Iruka from Japan's performance, and have fun of your performance time. Please start. We will read traditional Japanese short form poems. It consists of 575 sounds, includes seasonal words. It is called 俳句。2回読みで読んでいこうと思います。タイトルが、よいしょ。受け継ぐというタイトルをつけて、10句集めました。読んでいきます。ホットミルク、両手に包むマグカップ。ホットミルク、両手に包むマグカップ。母の日にテレビ電話のメッセージ。母の日にテレビ電話のメッセージ。ラムネ瓶、振り、懐かしき、火の落とす。ラムネ瓶、振り、懐かしき、火の落とす。ペダル踏む、コラの額の汗ばみて。ペダル踏む、コラの額の汗ばみて。落ち葉踏む、音確かむる、石畳。落ち葉踏む、音確かむる、石畳。星づくよ、雨の匂いのケーサリヌ。星づくよ、雨の匂いのケーサリヌ。一仕事終え、月光の中歩く。一仕事終え、月光の中歩く。
静かなる空気まとえり13夜。静かなる空気まとえり13夜。年の豆、父から受け継ぐ鬼の面。年の豆、父から受け継ぐ鬼の面。新たな一日始めむと。朝顔や新たな一日始めんと。はい、以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。ございました。イルカさんのパフォーマンスでした。Thank you for your performance. いや、俳句、初めて聞いたかもしれないです。イルカさんの俳句。そうですね。はい。職場で俳句の機関誌を出している人がいて、投稿してみませんかと誘われて、先月じゃないですね、去年からそちらの方の機関誌の方に本名名義ですけど、はい、投稿を始めたという感じです。添削とかはその進めてくださった先生に添削をしていただいたものをトークしているという感じなので、まだまだ俳句は練習中というか、修行中だな、勉強中だなという感じです。はい。いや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 、すごく素敵でした。You know, he read the haiku, the Japanese traditional style, one of the traditional styles, and it's, Japanese, とても凝縮された中にというのはもう俳句の元々のスタイルではあると思うんですけれども、イルカさんの言葉選びがとても素敵だなと思いました。ちょっとうまく英語にはそれを訳せなかったんですが、申し訳ないですけれども。So he made 10 haikus. It's connected to the Japanese word uketsugu. It usually means inherit or successions, and sometimes I think the first haiku is based on the words uke and tsugu. It's the similar. It has similar sounds, but it also means take or and pouring something. So this is really interesting. Artwork. Yes. It was art. ごめんなさい、なんか勝手な解釈も込めてちょっと伝えてしまいました。ありがとうございます。俳句をやってくれるなんて思わなかった。嬉しい。いい新境地ですね、イルカちゃんの。ありがとう。いろいろ挑戦していけたらなと思います。最高、ありがとう。ちなみに私パリで謎の俳句スラムに出て優勝したっていう鉢巻き巻いて出る謎の日本文化のちょっと間違ってる感じの俳句スラムで優勝しました以上です。So our boss won the first prize in haiku slam in Paris. So she's the champion of haiku in Paris. でも変なやつね。But she said the haiku slam was a little bit weird and they copied Japanese culture, but for Japanese it was a little bit all right. It's a kind of awkward and everyone 多分全員が鉢巻き巻いてたんですかね。鉢巻き巻いて。Yeah, everyone wears Japanese traditional headbands. So cute. 日本人からすると、少しなんかちょっとずれてるかなというようなね、スラムで優勝されました、ミキユリさんでございます。Okay, thank you, Kame-Eluka, for your performance. And you should come back here again. Thank you. Okay, I'm gonna call the next performer. It's gonna be Shiro Hibiki from Japan. 響さん。こんにちは。こんばんは。こんばんはです。聞こえますでしょうか。皆さん聞こえますでしょうか。大丈夫です。はい。今イヤホン外してるんですけど、どっちの方がいいのかな。街の音が聞こえるから、イヤホンを外そうかなと思うんですけど、大丈夫でしょうか、皆さん。Everyone, can you hear me? Okay. 今のところクリアに聞こえております。大丈夫ですか。じゃあ、はい。
すいません、外なので寒いので手短に行きます。はい。ではお願いいたします。Hello everyone. My name is Shiro Hibiki. I'm a poet, an actor, and a theater director and a playwright. Today, I read my poem. The title is 甘くない希望 Bittersweet Hope. 久しぶりに君と休みがかぶった美味しい味噌を買いに一駅歩いてマルシェ、間隔の空いた水槽のようなカフェで贅沢してミラノサンドとトールサイズのアイスティー飲んで、向かい合う人は誰もいなくて、喋る人は誰もいなくて、マスクの若い店員はなんだかしみじみ明るくて、営業時間が変更になります。店内でお召し上がりになりますか？光を思え。普通の最後の休日、なんだかそんな言葉が浮かんだ普通の最後の休日。店に色が溢れてて、何を買ったらいいかわからなくて、今空いてる棚は、みんなが急ぐと考えるものだけど、急がなくなり始めるだろう。全館、休業と先ほど決まりました。配送になさいますか？月が昇る、一番明るいのではない月が、良いのだ、また一番明るくなるのだから。灯火を絞った夜の中で、光を思え。今夜は優しくなろうと思う小さな店で和菓子を買った君を喜ばせようと少し買いすぎた。とっておきのお茶の封を切った丁寧に入れよう。都庁を見ながらイヤホンで会見を聞いたこと、ツインタワーのライトが青かったこと、磨かれた月がやけに眩しかったこと、夢かもしれぬ。みんな夢かも。美しい音楽やちょっと素敵な女の子やワクワクする映画や、その時々の詩や朗読や心揺さぶる芝居や芸能が消えるだろう。夜のない都市が夢だったように。磨かれた月だけが本物かもよ。普通の最後の休日。普通の最後の休日。電車は止まらないらしいよ。道路も光を思え。普通でない長い休日が始まる。美しいものを刻みつけよう。目に、耳に、心に、血液に、細胞に、それでもダメなら、遺伝子に、光を。どうしたって、ハッピーエンドにはなりそうもない展開だが、答えは、1000年経ったらわかるだろう。心配すんな。安心すんな。希望に溺れるな。絶望に酔っ払うな。10数えたら走れ。大切な人の手を離さないように。Are you ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. 月が満ちる光を思え。いつかこの続きを笑って話そう。今はそれぞれの場所で、あるいは進むために、あるいはとどまるために走ろう。歌おう。笑おう。
泣こう。怒ろう。歌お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 う。走ろう。ありがとうございました。Thank you everyone. Thank you. 甘くない希望です。ありがとうございます。ありがとうございました。Thank you for your performance. The beautiful words. ありがとうございます。ありがとうございます。私の拙い英語でちょっとだけ、なんかざっくりポイントだけ言わせていただいてもいいですか？ごめんなさい。もちろんです。はい。ありがとうございます。大丈夫です。He was talking about the small sorrow and also light, I guess, in the everyday life, and because of the COVID, we all have lost in everyday life we used to have. So it was there was a powerful word, think of the light, 光を思え, and reach to the light. And it was there was so a light in his poem. So I love that poem. I love his work very much. ごめんなさい、ちょっとなんかたどたどしいですけれども。ありがとうございます。とても素敵な訳をありがとうございます。光を思えという言葉 Think of the right. Think of the right. OK。ありがとうございます。響いてくる詩でございました。ありがとうございます。ありがとうございます。引き続きちょっと暖かいところに移動していただきたいぜひぜひ、はい、風邪をひかないように気をつけてください。ありがとうございます。Thank you for your performance. Okay, so I'm gonna call up next performer, and it's gonna be はい。先ほどお呼びしていらっしゃらなかった、今後のカジャ君が今入ってきてくれたみたい。OK。じゃあ、どうしようかな。今ちょっと待ってくださいね。聞こえてるかな、本人。誰だカジャさんですね、今後。OK。Sorry versus Kaja is here right now. He just called. Yeah, sorry. So could you wait for a while? Thank you so much. Yeah. And Kaja, hi. Hi, me, I'm from DRC, precisely from Kinshasa. My name is Chemchem de Kaja. I see that you see Jean K in my phone, but I had many problems with the connection. That's why I used another telephone. But I'm so happy to be with together. We're happy too. So Kaja is my friend. Thank you for coming. Thank you. Because even if I am not a good English speaker, I'm a French speaker. Yeah, no problem. Neither do I. I cannot speak that well. Don't worry. Okay, so Kaja, are you ready for your performance now? Yeah, without problem. I'm ready. Okay, so you have 4 minutes for your performance, and okay, and this is Kaja from Congo, and have fun of your performance time. Please start. Yeah, I hope I can go. My text is with the COVID-19. COVID, it is all things which is around the world, which in this situation. That's why I decided to give you this text. I will tell it in French. Esselée dans un isolement brutal, ma vie renonce à ses vieilles habitudes vitales. Nos amitiés abyssales
flétrissent mes ailes de partage et enferment ma curiosité dans une cage, car je dois respecter les confinements. Confinement coûte que coûte et pourtant la faim me hante. Avec plusieurs bouches à nourrir, mais par peur de mourir, je dois respecter les confinements. Respecter les confinements, ma liberté cède à des maintes contraintes. Mais par peur de mourir, je dois respecter les confinements. Oui, je suis enfant de la rue, ma maison n'a pas de milite et je milite comme un réhabilite et couvert de mes droits, je dois respecter les confinements. Respecter les confinements et rester toute la journée à la maison. Avec cet homme expert en violence conjugale qui tatoue tout mon visage pâle avec ses griffes de chacal, mais par peur de mourir, je dois respecter les confinements. Toza na posa ya kokende libanda kasi tozo banga malali wana vinyoso ya biso ekomi mobulu confinement oyo ezobwaka biso na libulu. C'est vrai, nos libertés cèdent à des maintes contraintes, mais avec Dieu et par peur de mourir, je crois que nous irons et nous allons devoir y parvenir. Nos visages sont certes couverts en masque, mais nos cœurs vulnérables accusent les coups de la séparation. Avec nos frères et sœurs en pleurs dont les larmes viennent s'évaporer chaque matin comme une rosée dans nos jardins. C'est vrai, cette période est un bon moment pour nous permettre d'être devant les miroirs de la vie et comprendre qu'à chaque situation, ce monde dont nous avions toujours mal usé de son importance et aujourd'hui, nous devons pouvoir parler de sa réhabilitation. Merci beaucoup. Thank you. Thank you for your performance. Wow. Your voice was so beautiful, and I love your tone of your voice. Yeah. So much. Yeah, I don't know if in a short minutes I can explain to others who don't speak in French the idea of my text. With your permission. Oh, okay. Can you explain it in English? Yeah, I will try, even if I am not a good English speaker. I will try. Now, the idea of my is, we know the confinement, this period in which we were at home, no activities. Now, I want to put it in the paper to explain why, for example, children who lives in the road, who haven't houses, and after that, people, for example, wives who can be in the family and with a man who, I can say, who get an occasion to beat her, for example, to be very dangerous for her wife. I explain it also, and I say that we can have a mask, but our heart hasn't it now. That's why even if we can do organization for protecting people, but we must know how now to protect our hearts. For example, with a good morning, with I can say things which we are doing now, even if we are separated, but like we can be in a same room, we do things without problem. And then the heart found, I can say, a medicine. That is the idea of my text. Okay, thank you. That was good explanation. ありがとうございます。今ちょっと軽く誰か日本語にまとめてくださる方いませんか？さやかさんとかいかがですか？
完璧にっていうところは難しいかもしれないんですけれども、コロナの影響というところもあって、なかなか、他の方のポエムにもあったように、日常生活っていうところがなかなか難しく送れなかったりとかっていうふうにする中で、マスクだったりとか、そういった日常にはあまりないようなところが結構続くっていうところではあるんですけれども、ご自身の言葉であったりですとか、その思想であったりとかっていうところがいわゆる、薬になるようなという形であったり、心っていうところをもうよりなんですかね、ちょっと僕も難しいかなっていうところではあったんですけど、そうですね、そこに対する思いっていうところをポエムにしていただいたというような形だったかと思います。ありがとうございます。Thank you, Takaki, for explaining in Japanese translation. Japanese. ありがとうございます。Thank you, カジャ。実はね、カジャと一緒にね、ボスね、あれ練習をしようと思って、練習なんていうの、詩のやり取りをしようとしてて、カジャが送ってくれたのに、私は KSJ で忙しくてなかなか送れてないの。必ず送るねって言っといて。カジャ、Okay, so yes, Yuri kind of wants to apologize for being late for the successive poetry, but she said she will write it, and please wait a minute, wait some more. Okay, Kaja, thanks for your performance. And if you have any SNS accounts, you can use chat to share them. So please use the chat. And I hope you will come back here again. Yeah, but I'm going to look for the lighter in my room, and after I will come back to hear other texts. But I'm together with each other. Yeah. We should keep in touch. So yeah, I hope you will come back here again. Thank you, Kaja. And the next performance. Sorry for keep you waiting. Verses. Konnichiwa, Kotoba. So it's okay. So earlier somebody performed Sakura, and my hair is pink as Sakura. I love cherry blossoms. But if I were to name myself in Japanese, I would name myself Asuka, because I love the future, and in Asuka's tomorrow in Japanese, and it's a really beautiful name. But here we go. Hello, my name is Versus, and I'm the queen of the city, and I am a singer, songwriter, record producer, actress, director, writer, and performer. And I'm going to perform this new composition that I did this week, and it's called Everlasting. So Everlasting was written last Thursday. I think it's just a recent song that I made, and I hope you enjoy it. I'm going to sing it in a cappella. Picking myself back up in the eve of the night's disposition. For another drink, I find myself in the bottom of the bottle, and I find myself in the Smirnoff. Try to find my home, feeling all alone in the hands of the devil. But know that I'm trying to be wiser. But know that I'm aching, I'm hurting while I answer. Will I ever be alright when I hear my name in the crowd's everlasting? Life, I want to feel this free, but the dark is just ringing on my doorstep. I can't look away when the city needs me most. I guess it'll be alright to cry until tomorrow. But know that I'm trying, I'm rising from the downfall.
but know that I'm hurting. I'm stubborn with my answers. I wanna be with you tonight. Will you stay when you've seen me fight? Will I be enough when you see me go through hell, then back up in heaven? I wanna be with you tonight, but you tell me I'm too much. Will you stay with me when you've seen all my hurt? Will I fill up your heaven? My heart beats irregular, but know that it's beating. Yes, it's beating, it never stops. Got a mind full of stones and a mind full of wounds from the deep. I met all the steepest rocks, getting all bloody, and I know I'll feel every inch of my flesh start to tremble. Getting all bloodied while I'm in this city. Will I ever feel benign? Oh, but know that I'm trying. I wanna be with you tonight. Will you stay when you've seen me fight? Will I be enough when you see me go through hell, then back up in heaven? I wanna be with you tonight, but you tell me I'm too much. Will you stay with me when you've seen all my hurt? Will I fill up your heaven? Oh, will I fill up your heaven? No. Will I fill up your heaven? No. Is this love everlasting? Is this love, love everlasting? Oh, will I fill up your heaven? No. Will I fill up your heaven? No. Will I fill up your heaven? This love is everlasting. Thank you so much. Woo! Thank you so much. Thank you for having me. Oh, that was beautiful. Thank you. A powerful voice. Thank you. Thank you so much. That's awesome. Yeah, I have to go to your live performance sometime. I would love to. I mean, my That plan was, too. before the pandemic happened, I was already planning to do a lot of stuff in the studio, but then the pandemic happened and, the world tour has got to be postponed until the world heals. And I would love to go to Japan one day and perform my heart out to all of you. So thank you for listening to me. Let's hope that COVID ends now. Currently I'm just in the studio and I'll chat on the Zoom link where you can find me, but you can find me on Instagram at @versusspecial16. So thank you so much, KOTOBA, and konbanwa. Thank you so much, Versus. Yeah, great performance. 最高。 Wow, so かっこいい。なかなかね、やはりCOVID、コロナの関係で、ライブパフォーマンスなどで中止になってしまったけど、いつかは日本でぜひパフォーマンス、ライブやりたいよっていうふうに聞いてほしいね。言葉で呼べたらいいね。Yeah, we're gonna make the best stage for you when you come to Japan. Yeah. You better be in the front row, I gotta have like the best people in the front row, supporting me. So thank you so much. Yeah, for sure. Thank you, Versus. Wait, you're a rapper, right? So maybe you can rap and then we can sing together on stage. Oh, yes. That would be great. Yes, let's. Yeah, that would be great. That collaboration. I'm already excited. Yeah. You gotta show that performance. See the performance. ね、高木さんラッパーなのでね、ぜひ一緒にやらないっていうふうにバーサスさんが言ってくれました。とても素敵なことやだと思います。こうやってね、つながっていけるといいですね。TKO を通してですね、いろんな海外の方とそういうふうに言っていただけたりとかして非常に嬉しいです。ありがとうございます。ね。高木ワールドでモテモテだね。高木さん。Okay, thank you. So I'm gonna call next performer. It's gonna be Ren 橋岡蓮さん、お待たせしました。こんばんは。こんばんは。すみません、お待たせしております。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。では早速ですが、ご準備はいかがでしょうか。はい。はい、ありがとうございます。そしたら、私がちょこっと英語でなんたらって言って、Please start と言ったら、パフォーマンスをお願いいたします。はい。はい。Okay, everyone, this is Ren Hashioka from Japan, and have fun of your performance time. Please start. Hello, everyone. My name is Ren Hashioka. The work is
終止符、聞いてください。私は忘れることができません。あなたの車で富山の夜桜の中をドライブしたあの夜を、あなたと出会ってから6年間、桜は長い恋に終わりを告げました。今となっては終わる必要はなかったかもしれませんが、私たちはこの世の果てまで来てしまったと、そう悟ったのです。満開の夜桜は、これから新しい人生を歩む私を祝福してくれているようでした。また、6年間の私たちの思い出を走馬灯のごとく駆け巡ったようでもありました。夜桜の下で、私たちはもうまるで他人でした。いつものように口づけをすることもなく、抱擁することもなく、私は淡々と静かな口調で他の男の人に抱かれてしまったことを告げました。あなたに嫌われるためにわざとそうしたのです。一緒にいる間はこんなことになるなんてみじんも想像していませんでした。嵐のような日々でした。スライダーズを流して踊り狂った日々。浴びるように飲んだ酒。私は将来、あなたと沖縄でロックバーを開くのが夢でした。一緒になれなくても、その夢の実現は可能だったかもしれません。だけど、私から終止符を打ちました。多くの人を傷つけたはずなのに、いつまでも色あせることがない、そんな恋でした。あなたを失った私は、文章を書くようになりました。どうか、私の知らないところで、私の文章を読んでくれていますように、二度と会うことのないあなたへ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。春の景色を感じさせていただきました。少しね、悲しいはい、感じではあったんですけれども、はい。ちょっとだけ私の拙い英語で言わせていただきますと、her poem was about end, the period, and under the trees at evening, under the cherry trees at the evening, two people, and maybe their partners is ending up, and they're in a pale landscape, and spring. The season is spring, but it's in a kind of sadness, and I think the word of pale, it's a beautiful landscape, I guess. はい、ちょっとこんな英語で申し訳ないんですけれども、はい、ありがとうございます。とても桜の、そして春の淡い景色の中でのなんていうか終わっていくものっていう、なんていうか悲しみというのか、何かまた新しいものも感じさせながらの素敵な詩だなと思って聞かせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you for your performance. ぜひまたご参加いただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。Okay, that was Ren Hashioka's performance. Thank you for your performance. Okay, then
I'd like to call on next performer. It's gonna be Xanadu from Belgium. Hi. Hi, Xanadu. Can you unmute? Okay. Can you hear me now? Oh yeah. Yes. Hello. Hello. Yes, I was invited by Yuri Miki, whom I met. 長いこと友達で、なんか私をね、他の国のオープンマイクに誘ってくれたりとかしてる、もう超友達。Yeah, she invited me. She invited me. We met in an open mic in New York, New Yorican. Yeah. New Yorican Poets Cafe. 初めて喋った。 Yeah. I want to know, where are you? Are you in Tokyo? I suppose this open mic is in Tokyo. Tokyo. Yes. Yeah. In Okay. Tokyo. Okay. So I've been teaching in China a couple of years, and I've made this book called Impressionisms. From Europe to China, and then from Tokyo back to Banjul and many more countries. Actually, maybe you know this. This is Huahai Lu in Shanghai. Do you know Shanghai? Yeah. Huahai Lu in Shanghai. There's a fashion exhibition, and this is the sports shop in Huahai Lu, Shanghai. And I will read some poems about Tokyo today. First, a tanka. Maybe you know a tanka is also a prosody. Yeah, a haiku is 575, 3 lines. A haiku is 3 lines and then 575. A tanka is 5 lines and then 57577. Yeah. So the first poem is about Tokyo, yeah, which I liked very much. Although the hotels are quite expensive, I must say, but I like the city. It's called No Tanka Springtide. Young women and men sit on urban pedestals, playing nude children's game, lifting arms up to all fours. They are like dancing on air. Yeah, this I've seen in the summer in Tokyo. And then the next poem is from Kyoto. Of course, I also visited Kyoto. I visited the Temple of Dragon and Peace, belonging to the Rinzai branch of Zen Buddhism. And there I found this haiku called Definite Haiku, Fall of Winter. Monk in grayish dress is running through raindrops, presents in his hands. So it's a very short poem, it's only a haiku. Next, I will read some poems from the COVID era. Yeah, unfortunately. First, I will read a poem from Banjul. Banjul is the capital of the Gambia, and the poem is called Moonlines. I will also try to read this one in Chinese, although I speak a little bit Chinese, only a little bit Chinese. Moonlines for Rama and Zhao, bright and sharp in the dark sky, a tiny slice of moon crescent. Next night, it is about half its size and moves on to our new life. And in translation of a student from Yantai Business College, Yu Guang. Wan Yu Jiao Jiao, Huan Gai Ge, Ming Wan Ban Yue, Zhao Wo Xing. Do you understand? Do you understand the Chinese? Okay. I've sent the text to Yuri, and maybe you can also make a Japanese translation of it. Now, I will read some more poems. Yes. Next poem, Mice and Vampires. Yeah, maybe you do know what are vampires. I have not met any vampires in Asia. During all the years of teaching in China, I never came across one, but Dracula. Dracula is a very famous vampire from Europe. And the poem is dedicated to Robert Burns. Robert Burns may be the most famous poet of Scotland, and his famous poem is called To a Mouse. My poem is called now Mice and Vampires. Mice and Vampires. While my brown tiny city mouse stood silent, estimating how to jump on the electricity wire, where its mate had already been running some minutes ago, searching where the nutshells was coming from, if not from 1 meter higher on the window seat. It was just in time to
throw some pieces of garlic to it to save human food from its vampirish appetite and protect from unwished visits to my bed, since mice like heat the way vampires like blood. Today, tonight, sometime back in history, screaming, let it sleep, don't let it bleed. Well, so a vampire, you may know, a vampire tries to suck blood from humans. Yeah, and do you know what is a vampire? Yeah. Yeah, do you know what is vampire? Okay, so now I compare mice to vampires. Both are a little bit dangerous at night. Well, I will read some COVID poems in the end. First, COVID is not your friend. COVID is back to the 1900s. COVID is not your lover, nor a dear old friend. Who's COVID actually now? It's most adamant, disease from disease, close to funerals, far from weddings. It's your masked outer self, your social dissonance. In keeping distance between blood and soul is only scared by antibodies. And the next sad COVID poem, Under Our Skin. COVID is under our skin care. It's our daily outer world scare. And lastly, the end of COVID, take it or leave it, but only hate it to leave it more, hate it beyond fashionable feelings of COVID and non-COVID. Today and tomorrow will come the end of COVID-19. So everyone, of course, hopes the corona crisis to be over quite soon. If there is some more time, I will read one more poem from this collection. Yeah, it's from Mood of Mind, a poem about the ambassadors pagoda in Vietnam. Mood of Mind, Tu Bi Hi Sa, which are four Buddhist virtues. In fact, loving kindness, compassion, empathic joy, and equanimity. Mood of mind, far from believers towards the end of the temple. 4 pairs of pillars distance, it shines in golden reddish like a perfect sunset. Rise when you like. A dress as matter as earth. As earthly its dress, as spiritual its skin, shining like sun's sun through sticking to vicious gravity. Head turning up from base and naked neck like inti from surrounding halves, foldings in necks just past of many shades that draw features like moon at night, still glancing in, princess and Taoist monk, who was supposed to return a vertical lightning from atop. It may look a little older than it is, like images of Mama Quilya, delay its age by say a quarter. Well, if you want to read on, you can get this book, maybe if you send me an email. Yeah, this poem has got a nomination for a prize, the Risling Award. And it's about a holiday in Vietnam, and now it's a holiday in Europe, you may know. Yeah, it's called Easter, so I wish all of you happy Easter. Today is Easter, do you know Easter? Yeah, so all Europe has a holiday for 3 days, and it's called Easter, so I wish you happy Easter. Thank you, Xanadu. Thank you for your performance. Yes. I'd like to read your book. Yeah, I will send in the chat some information about how to get the book. Oh, thank you. Yeah, I can even send it to Japan, but it's a little bit more expensive to send it to Japan. But I can send it to Japan as well. Thank you very much. Yes, thank you so much. Origato mas. Arigato. Origato, yes. Thank you. Thank you. ザナドゥさんでした。ありがとうございます。ちょっとだけ一瞬、司会を、さんに、はい、変わっていただきます。Okay, I will see a little bit, and we will call next performer. The next is Tagayasu Mori from Japan. 森tagayasuさん、はい。ありがとうございます。はじめまして。はじめまして、来てくださって。こちらこそ。声ちょっと割れてますかね。ちょっと離れ、どうかしら。今すごい綺麗です。クリアに聞こえてます。いい感じです。じゃあ、ご準備の方早速よろしいですか？ OK ですよ。
ありがとうございます。では私が英語でちょっとご紹介して、で、Let's start っていうので、そこから4分間のパフォーマンスでお願いします。すみません。Jana, can you mute again, please? Yeah, just a moment. Thank you. Oh, thank you. All right. Okay, this is Tagayasu Mori's performance, and he's from Japan, and let's enjoy the performance. Okay, let's start. 職場と宇宙と家の夜、森耕す。役員たちはとっくに帰り、居残る、逃げ遅れた僕ら。憧れの女の先輩は、ストレス解消に週末、モーターサイクルで遊ぶという。それを聞いた同僚のお姉ちゃんが、1階の駐車場に置いてあるマシンの写真をすぐ撮ってくるからと見せたがる。もう一人の先輩が、食堂閉まっちゃうぜと教えた。渡り廊下を歩いて食堂。宇宙ガレージの奥にある。宇宙ガレージは恒星間ロケットの発着場で宇宙的な祭事の舞台も兼ねる。宇宙映画は系列間の影響で見れる本数が激減。宇宙芸人もあり、それより食堂ではあらゆる人類でごった返しているのにメニューがほとんど売り切れ。腹が減って、カレーぐらいしかないんだろと注文すると、憎しみに満ちた目が向けられて、飯の皿にルーを注いでいる。横には、偉そうな宇宙の老人。帝王なのか、部下を従えている。突然、まばゆい閃光とともに、美しい姉、弟が現れた。一瞬シワだらけに見えたけど、皆に手を振ると、しょぼくれたマジシャンは、黄色い声の娘たちは、ふてぶてしい中年女に、帝王の戦闘員は一人一人老衰で死にそうだ。白の姉弟の話によると、戦闘員こそ反乱軍だったみたい。二人が、せっかく野望直前で森耕すにやられちゃってさ、と僕の名を出したので、あん中の半次郎ってケチな野郎で、と変名の自己紹介。この時間で人気なのと聞くと、バカ、ビデオだよ。壁に吊るしたジーンズも随分擦り切れた。カーテンも閉めず、弟と部屋でふざけてたら、母のいとこから携帯電話。戸締まりをちゃんとして。近頃は物騒だから。それに、古し。あんまり容量を得ない。ドアを開けると、すぐ廊下にいる。風呂の前で、衣服を半ば脱いで、赤ん坊は母が抱いている。表情も見ないまま、母の裸に、した。Thank you. Thank you for your performance. It was Tagayasu Mori's performance. And ちょっと英語で、詩をご紹介させてください。So let me explain his work in English a little bit. So it was really interesting word, and sometimes the speakers is on space and sometimes in the home. On the space they were working and the colleagues have a chat, and there are many kinds of people. So that's
space is really international, but everyone is so stressed, but suddenly the resistance gets attack each other, and somehow the speaker Mori Tagayasu is the leader. So after that, the space go back to the home, and his mother addressed to him and talking about he have to lock the door or something, and suddenly the mom became naked, and the speaker thought that's sexy. It was really interesting, isn't it? I was so impressed. という感じでざっくり翻訳させていただきました。ありがとうございます。完璧です。ありがとう、よかったございます。You can also, ごめんなさい。You can also read the English translation from the chat on this room. Okay. はい。ありがとうございます。Yes, so please check chat. チャットにも貼ってくださったんですね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいね。どうも。めっちゃかっこよかったです。私たち他にも毎週オンラインのオープンマイクやってるので、またぜひぜひ来てください。いろいろと紹介してくれると嬉しいです。初めて。はい。初めて来てくださってですね。またチャットにウェブサイトの URL とかリンク貼るので、よかったら見てみてください。またぜひ TKOO で会えたら嬉しいです。こちらこそありがとうございます。はい、本当にありがとうございます。So it was Tagayasu Mori's performance. So if you are interested in his performance, please check the chat and you can see the English translated version. And you can check my Sayaka's translation was okay or not. で、森さんもね、ポエタクさん経由で来てくれたみたいで、マジでそうなんです、そうなんです。そう、ポエタクのなんかこのポエタク経由で来る人いっぱいいるよね、ここに。すごい。ありがたいこと。なのに、ポエタク本人はまだ参加したことないのよ。ですよね。So Mori is Poetaku's friend. I think some of you know him, and Poetaku introduced TKO to Mori, and he came here today, but the Poetaku himself has not come here, so we are waiting him. So if you know him, please say the Poetaku, please come, something like this, please. All right, thank you so much for your performance. ありがとうございます。ありがとうございました。ぜひまた来てください。こちらこそよろしく。ありがとうございます。All right, let's call next performer, Umesh from India. All right, are you ready, Umesh? 次はインドからお越しのUmeshさんです。Hi. Umesh, can you unmute? Oh yes, please unmute yourself. Oh, Umesh, are you okay? 大丈夫ですかね。Umeshさん、so Umesh is here, but we can't hear his voice. Umesh, are you here? いらっしゃらないですかね。じゃあ一旦入れ替えますか。Umesh, come back. Can you hear my voice? Please, we want your performance. ナミさん戻ってきた。ナミちゃん戻ってきた。Umeshいない？ Umeshいない。Oh, he's disappeared? 落ちてしまったかもしれないですね。落ちちゃったみたいですね。電波悪いのかな、もしかして。可能性があります。Maybe he had the trouble with his connection, so we will try to wait him. So please, all right, please switch the performer. じゃあナミさんにパスしますかね。ナミさんいけますか。もう少し木村やりますか。はい、カムバックします。come back. All right, the Nami's back. Okay, see you again. また助けてください。ありがとうございます。Thank you, Of course. Oh, my pleasure.
Okay, so I should not here. So the next performer will be Katsuhiko Murata from Japan. Murata Katsuhiko さん、大変お待たせいたしました。はいはい。こんばんは。お待たせしました。Good evening, ありがとうございます。everyone. では早速ご準備はよろしいでしょうか。はい、大丈夫です。ありがとうございます。それでは私がなんちゃらかんちゃら please start と言ったらパフォーマンスお願いいたします。はい。Okay, everyone, this is Katsuhiko Murata from Japan, and have fun of your performance time. Please start. Hi, my name is Katsuhiko Murata. Please call me Katsu. Nice to meet you. And thank you for starting of Nazareth. You read poem about earthquake in Japan. And mine is also about earthquake 10 years ago in Japan. There was big earthquake, tsunami, and a nuclear accident. This poem is for my friend. One of my friends who lives in the disaster area. And after the tsunami, she found a sunflower where used to be her house. Then every year, she grows the sunflower. To you who grow flowers, you crouch and touch the earth, called it and became heard. It's what you couldn't say. Rising dust, the sea breeze hit your cheek. You see the wide ground where used to be the street. Strip the dead vines. Remove some pieces of roof tiles. You dig the soil with a shovel, then with your hand, sand, gravel, clay, and more deep, pushing aside broken grasses, wire hangers, a pet bottle of soy sauce. You plow slowly. You feel something rough between your nails, in which the microorganisms are buzzing. Earthworms and more crickets continue their festivals under your feet. Grass roots grow under mud and oil. You plant seeds and sprinkle water, smiling and say, I can only do this. Like writing a letter to someone you can see now, like writing a letter to yourself of the day. What can I do instead of what you lost? Nothing. Replace what you lost. Blooming or withering, fruiting or rotting. We just live on the ground until return to underground. We want to do something ordinary. We want to do something repeated. We want to make sure that the seasons is changing in this place. You grow flowers like writing a letter to someone you see someday. Thank you very much.
ありがとうございました。Thank you for your performance. That was so emotional. とても心にストレートに響く景色と言葉でございました。本当にありがとうございます。いや、さすが村田さん。素敵。大鳥ですね。戻ってこないしね。インドのアンメシさん。そうですね、ちょっとカチャが鳥かな。SNS 等でなんか問題ありますかっていうところとか、ちょっとメッセージはしてみたんですけれども、今のところご返信がないようなので、ちょっとインターネットのコネクションが良くないかもしれないですね。なるほど。Katsuhiko was the organizer of Poetry Slam Japan until 2019 です。珍しくボスが英語を喋りました。Can everyone understand my English? A little bit bad. かっこよかったよ。すごい素敵。バーサさんもすごいサムアップで答えてくれてました。Thank you. ね、英語のパフォーマンス持ってきてくれてありがとう。嬉しいね。うん。本当にありがとうございます。常にこういうことをやっております。いやでも村田さんの読み方って本当に英語でも言葉をすごくこう置いていくように読まれるので、すごく伝わりやすいし、景色がとても見えるリーディングだと思いました。すいません、なんか私が言ってもらったんですけど。嬉しいです。ありがとうございます。Thank you for your performance. That was great, great performance. Thank you very much. じゃあどうしましょうか。梅酒さん。Umesh not here yet. Unfortunately, Umesh didn't come back. Maybe there's some problem with his internet connection. So どうしましょうね。今回はスキップさせていただいた方がよろしいですかね。そうですね。もう11時過ぎているので、じゃあもう最後のインフォメーション入って、もし駆け込みできたら来たよって言ったらあれかもしれないけど。Okay. So unfortunately, Umesh does not come back. So we're gonna end for today. Okay. I have some information for you about TKOO. And yeah, we had 17 of greatest performers for today. And thank you very much to all our wonderful performers and also listeners. ありがとうございます。皆さん聞いてくださって、そしてパフォーマンスしてくださって大変嬉しいです。ありがとうございます。And everybody, please give a big hand to all performers. Yeah, and yourself, of course. And don't forget to follow the SNS accounts of your best artists for today. はい、皆さん本当にありがとうございます。もしね、すごい素敵だなという方とかいらっしゃいましたら、SNS をお互いに、フォローし合ったりとか、これからもコミュニケーションをとって、たくさんの広がりを作っていっていただけたらと思います。And next online open mic will be held on April 8th on Clubhouse and April 17th on Zoom, and both will start at 9 p.m. Japan Standard Time. And please note that advance entry procedure is required for Zoom open mic. For more information, and you can visit our official website, and TKOO's website or KOTOBA Slam Japan's website. 次の東京言葉オンラインオープンマイクは、クラブハウスで4月の8日、で、ズームで、4月の17日になります。で、ズームの方は事前のエントリーが必要となりますので、ご興味のある方は、ぜひ私たちのサイトをご覧いただければと思っております。今、チャットの方にTKOO のページのリンクを貼らせていただきました。エントリーもこのページからエントリーボタンを押して進んでいただく形になりますので、こちらコピーしといていただければ大丈夫かと思います。Okay, we put the link
URL of TKOO page on chat, so please look at it for your entry. And we were so grateful to have such a talented performers here on TKOO and hope you guys come back here soon and perform again. And everyone have a good night or day or morning, maybe, and wish you best tomorrow. Yeah, thank you for today. あとさ、ぴったり1週間前からエントリー開始します。それ書くの忘れてた。全然。And for Zoom entry, just before a week, we're gonna start the entry form. We're gonna open the entry form. So it's gonna be 何日だ April 11th. Maybe 10. 10. Sorry. It's gonna be April 10th. And on that day, from 9 p.m., the entry form will be open. So if you want to come back here, please entry that. And usually the entry will full really quickly, really soon. So make sure checking our website, please. Also, if you missed the entry for a Zoom session, please come to Clubhouse. Yeah. I'm usually the MC of a Clubhouse, so please come to our session on Clubhouse, please. Yeah, if you have Clubhouse account, please come to the Clubhouse version of TKOO. Thank you. Okay, 何か他にインフォメーションなどありますか？ TKOO のスタッフさん、皆さん。大丈夫ですか？楽しかったです。Okay, we had so much fun and great time here today. Thank you, everyone. この後、なんだっけ、フィリピンのLKN さんの多分オープンマイクがもう始まってるから、もし行く人はぜひ。はしご。Okay, and LKN from Philippines will have a open mic event from 23rd. そう、もう始まってる。23rd in Japan time. Yeah, so if you have it's some already time, started. Yeah, if you have some time after this TKOO, and you can go to his open mic. So we're gonna have fun more. 私はしごします。はい、この後 LKN さん、先ほど参加してくれた、フィリピンの LKN さんの、Zoom オープンマイクがあるそうですので、ご興味ある方はぜひそちらにも行ってみてください。Okay, that's it for today. Thank you everyone for great performance. See you next TKOO. Bye. Goodbye. Thank you.